Sakantinan Happy New Year, Happy New Year, sakantinan Isol bang·bee patichina, ia bilsini a·bachengon sakantikon grongna man·anina nikna man·enga, bilongen kusi ong·a. Ani ripengrang na·simangchi anga kemako bi·na namnikbeamo. Na·simangna anga Christmas-ni video-ko upload ka·na man·kujaengaha. Aro ia bilsi gitalnikoba anga upload ka·na man·kujaengamo. Gimin ripengrang na·simangchi anga kemako bi·na namnikbea. Rimchaksoa angni Mangsang Vlog channel-ona ripengrang na·simangna da·asol doba silta video-ko ra·baenga na·simangna grongna man·anina sakantina Happy New Year. Andigimin da·o giljachi re·angna am·engamo. Giljachi re·angna skang na·simangnaba kan·dikgipa video-ko ra·baenga aro na·simangnaba joljol video-ko ra·bachenggen da·o giljachi re·genmo. Giljachi re·na skang na·simangnaba anga on·tisa aganataniko ingen. Andigimin ripeng na·simangko anga andige apsan golpoe grongna man·kujaengamo. Jemangan nisuenggipachimmo. Angni subscriber-rang na·simangna anga kattarangko name talie agana man·kujaenga, indiba kema ka·pachina. Na·simangna dingtang video-ko anga, na·simangna anga talie video-ko ra·bagen ong·emin iasanmo. Jebongbo, an·ching ia somoio kusi ong·bee, Jisu Isolni bimungo, Pagipa, Degipa, Gisik Rongtalgipani bimungo, ia cake-ko. Ripengrang na·simangna da·o anga decorate ka·gipako mesokna am·engamo. Na·simangna light ching tarigipako ianibo. Bilongen light-ko indike tarijokmo. China baita. Pret tange tarijokmo. Indike ripengrang na·simangna da·o ia decorate ka·gipako anga na·simangna mesokatna am·engamo. Line-ba angaba light-ko on ka·manajok. Name nikama nikjawa niming na·simangna anga line-ko jasengate on·manaha, indiming da·o na·simangna alamlang decorate-ko ka·na gita ia bilsi gitalgipa a·bachenggipa mo sakantinan Happy New Year, sakantinan mitelamo. Na·simang sakantiko doba pil·tai grongna man·anina. Network chini doba re·genmo. Indiming ripeng na·simangchi anga agana namnikbeamo. Na·simangni nikanio mo, iango bilsi jekario ong·angaha, indiming ripeng na·simangna doba pil·tai iano aganatna am·enga. Sedoba na·simangna anga da·ode, just dal·da na·simangna nanggni kattako aganatjawaha, na·simangna decorate-kosan ka·akosan mesokataigen. Indiming na·simangna anga dingtang video-ko ra·bagenmo. Salo na·simangna video-ko ka·e mesokatgen. An·chingni bilsi gitalniko aro gitchamniko an·ching kattarangko agangen. Indiming iasan. Da·ode ia uchiba ga·sue ka·enga. Uchiba ga·suenga. Aro ia angni tree tarigipamo, Christmas tree tarigipa chang da·ode. Anga.